Assalamu alaikum. Walaikum salam. Tuáñr nam ki? Hamkuri. Tuáñr bafor nam ki? Nuruzzaman. Tuáñr mar nam ki? Azam Hatun. Tuáñr hon farar? Sindarang Samma farar. Tuáñr ki somosya de? Yián ki hon sai alosona goron sai? Añár yar 10, 12, 14 bosór age ekkán mamela óil, mamela óil de bolte mamela yián tóile ukkóta kaiseror hañsé bisar dilam añí. Ukkóta kaiseror hañsé bisar di den, tuwó diya notice fathai. Toi notice fathonor fore dakiyóre ei añár sasato bái Mahánosimore edde giyaré dhaikkí. Hare, Cáh Alomor fua Dil Mahámmod hoó de ítara dhaikkí. Dhaki. Dhakonor fore ítara añár sasato bái, añár sasa tará giyé, añár sasato bái íte no za lukai giyói. Ji. Tóile Cáh Alomor fua Dil Mahámmod hoó de íte hoçé giyé giyé, Busidong giyé. Tóile Busidong zonor fore añáre magi buli hoiyóre tará ekká dain notice fathai munu uttú zaiyóre. Toi notice fathonor fore ei añáre ukkóta kaiser loi, añár sasa Nozimuddin loi éçe loi giyé. Ji. Éçe loi zaiyóre hoódde, "Maiyafua toré ehón golai felibó. Añára zeén hoóir ukkóta zeén hoóir yián loiyóre tui basi faribí, noóile no faribí." Toi yián ki befar óil de onottu? Tóile añáttu uggúa yián mazé añár sasato báiyor boitte añáttu uggúa baicca gaa tóile. Sasato báiyor nam ki? Mahámmod Nosim. Ó, baicca íba onor ho bosór óibo yá? Baicca íba yá 14 bosór tó tíya. Tíya hoçé táke baicca? Sitang. Sitang. Toi tarfor ono? Toi baicca íba toi añár faijja farailla arailla bái bondure añí zanai didde. Ji. Tóile yiánor befare ekkán hotá. Ji. Tóile añár baicca uwá ehón biya diya foribó. Te añár sasato bái óite, añár sasa óite ehón bolte ítara ki hoór íba añár baicca no. Te oswikar gorer. Oswikar gorer. Kiyá? Oswikar gorer de surotor uore tará lukai giyói, tará hári giyói, dái giyói. Tóile bidecót ma fathai di faijje, te surotor uore oswikar gorer. Tui yá bortomane hoçé íba? Bortomane maiyafua íba ehón Sitang. Sitang. Tui onor giya zibá biya goijjil, onore, mane maiyafua asé. Tui maiyafua íbar bafor nam ki? Maiyafua íbar bafor nam Mahámmod Nosir. Mahámmod? Mahámmod Nosir. Nosir? Nosir. Ó, iya, íba bortomane hoçé? Sitang. Na, Nosir hoçé onor? Mahámmod Nosir Saudi Arab. Saudi Arab. Ei ite giyé de, ei ite giyé de. Ei ite giyé de. Ei ite giyé de. Baicca íba rakíyore. Baicca íba rakíyore ei ite giyé de. Ó. Onore yián ki onore tiañ diyore hoódde náki onore bola zori gorí? Na, bola zori gorí honikiyé hoódde no, añár baicca uwá añáttu biya diya foribó ekkán, ar Allar dórattú añáttu basa foribó ekkán. Te yián onore bola zori gorí hoódde náki atta kúci hon de? Añí atta kúci, yián Allar torfóttu saiyóre hoói, añár baicca uwá biya diya foribó, añáttu Allar dórattú basa foribó. Te yián lai faijja aijja, te yián. Macállah. Te yián saidde. Te faijja bái bondú ól, assalamu alaikum, añár hotágan fúno. Toi tuáñr añí hoóidde ki añár baicca uwá añáttu ehón biya diya foribó. Te surotor uore. Toi añí Busidong zai. Tóile Cáh Alomor fuare añár sasaye duk gothé, Cáh Alomor fuare gaite hoói, añí Cáh Alomor fuare gai di, tóile añí yiántu bisar uottú añí añáre ziyól golai no de, tarár hotá, misá hotá hoói, añí yiántu basiyóre aigiyói. Ó. Te ehón ki añár baicca uwá añí biya di no fari. Te yián añí faijja aijjare zanai dir, añár baicca uwá ehón añáttu biya diya forer. Te faijja aijja tuáñra yián beggúne zanilo, fúnilo. Tuáñr nam ki de? Añár nam Hamfuri. Hamfuri. Añár bafor nam Nuruzzaman, maar nam Azam Hatun. Azam Hatun. Hon farar? Sindarang Samma farar. Samma farar.